memasang kepala spindle pada mesin Frais. Caranya yaitu harus dengan menggunakan alat yang kita sebut ini namanya test bar, alat pengukur kelurusan. Caranya kita pasang dulu di spindle. Ini nanti bisa kita deteksi dengan alat dial indikator. Nanti di sini akan terdeteksi berapa kemiringan kalau emang posisi ini masih miring. Soalnya kita harus menggerakkan naik turun. Nanti di sini terbaca berapa kemiringannya itu ada di indikator ini. Ini harus sejajar.